kurwang tu pajirlo nili tu mar julong lo je nangli non 2022 APSC exam long nangli sadlang undun pu lasi kosono nangli labangso sadlang ki undun pen nangli non ki matha non nangli aprang sinili karbiang long life ahin phan kardom chipilo kardom lapen ke nang choroi nangli mane choro nang chopa mane nang pajer iklo lapen nili non na bang ke nili ningarong o lasi ningarong pen bang lapan mane ningarong express un edat tahai po mane few lines pen bang express un edat tahai po he wai phit se tami non nili pathi hek pen bang ke lapulo aprang si mane ilitum kini leader lah hai mane la kini itu masih bang la so step ki en pon bang la transparency hin papa bang joy masih nili tum kaddo kavi tum sitami duk work punon sitami but khoros o mane la expenditure kom som pen sitami nili tum phana son chance ningi pi pon pen bang nili bangge aprang si cm dr himanto bisa sharma phan la pen ke nilitum ning kaching thenai laben la sri tuliram ronghang sar phanta nilitum phan la prelims ke pass hota nilitum phan financial aid la hai ta nang pipon ik la si la hai it pen nilitum bang ke kilo ke charli atum ke inita tangka ke bang ke khoros o la si la mains exam ke tokdam hosita me nilitum phanang pador don hu pod bang la si aprang si ke kardom pajer lo lapen ke choroik piklo suri kardom pajer iklo te nangli labangso kacharli kosong se nangli kematha te nangli labangso kacharli do iklo kosong sora kisung je kris nangli nili bangke struggle bangke ding iklen lo athema nili kam choklem pon bom lapen charli pon bom se nili lapusi chotok pon bom si dun bom lo he la se struggle la bangke do olo tangtel non jitu non kithu mi awe tum dolang hala tum phanang li hin pen ko pini message pilopi nili hin pen bange lapulo ajata exam setame nili tum bang consistency bang do nangi lapen ke focus hadi determination bang do nangi empen ke akai mat ke mani ning ke tang ho pen dat le ki unduna raji kali labang ke kadoga vesitami ning chibi pon nangi hai mane isi lamang ke pudam elu pote anutin personality si preklap ampen ke anutin ka chi face nang anutin struggle si mane preklap matidi lasi anut bang ke arta bihek pen sitami ununda tum tadu lapen anut tum bang ke lapu mane struggle pon nang pick atum pen si success der chat tum tadu sita success der tum sitami ning chipa binang ni labang ke arni si jong se mang e lupuletar ni si bang chun vek ji nili bangke lasi mane yot tum phan an sitame nili pinia message ki pie bangke kadoga ve sitame ning chepaning ding jin pen le ajat ason sitame ke porhi na dat kali sports nat punon na hok non punon sitame angsong chepali dunji pulote ington te det abang sinili bangke than ingji Parpeglo alangli hello Arnika Lekthepi alangli non hajong la APSC exam long ki undona bang philo lasi nilitum puthot karbiang long lai bahin betami alangli phana kiro pilo alangli kai chethe answer se ke baprang dunji kaching thur dunji aphan pen karbia khai aphan kaching hon kachil lang thek ji aphan bukajan pe nilan terang karbiang long lai